Uchazwe njengethandazwe kwanendoda ibizinikele kusapho lwayo uBushi Maphi nowayeyinkulu baphathiswa kwiphondo laseMntla-Ntshona kwinkonzo yakhe yomngcwabo nebibanjelwe eVryburg namhlanje. You can't want African unity where South Africa is the only country that's sacrificing and losing. Abahlali baseKapa nabo bazeke emzekweni namhlanje baba yinxalenye yomngcelele ubukhokelwe liqela leMarch and March nolwana bemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Sinibulise emakhaya kanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Uncwetyiwe namhlanje umnumzana Kaubitsa Bushi Maphi wayesakuba yinkulu baphathiswa yaseMntla-Ntshona le ibiyinkonzo yomngcwabo yaseburhulumenteni ekhethekileyo yephondo negunyaziswe ngumongameli Cyril Ramaphosa. Sekela mongameli weli uPaul Mashatile wenze intetho ephambili yokuthintela-ntle kweli qala lomzabalazo. Utata uKaubitsa Bushi Maphi waba yinkulu baphathiswa yesixhenxe kwiphondo laseMntla-Ntshona ngomnyaka ka-2001. Igalelo lakhe kwezopolitiko nakwidabi lokulwa norhulumente wengcinezelo likhunjulwe namhlanje. 40 years ago when we first met, Comrade Khalima in C-section, there was Uspiti Nomazantsana in that section. So Bushi comes late in the afternoon, a very emaciated comrade. You could see that he had been starved. Atsama Kamawoto was not wearing any shoes. So all these comrades and others who are not here and Bushi had to go through that process, through that torture. But we're very clear that there is no turning back. Xeshikweni ukuzinikela kwakhe kwezemfundo, ububele bakhe kusapho nakuluntu ngobubanzi bubalulwe njengezinto azakhela ngazo igama. Unyana wakhe umkhumbule ngokuba liqhula indoda ibibujonga ngendlela eyahlukileyo ubomi. At a very early age, he took over as a parent. He took over and took care of all of us, from second born Arona up to our last born, that is his brother Shomelang, onbalelene ku Robben Island. Kananjalo uchazwe njengendoda ebimanxeba-nxeba ngenxa yomzabalazo kodwa engazange igobe uphondo eyalwa de ilizwe layizuza inkululeko. He was a strong proponent of good governance. He believed that corruption is against development. Usekela mongameli uPaul Mashatile uthe uMaphi ubesisigcaka sabantu indoda ethembeke de kwasekugqibeleni kwilizwe layo. His life was marked by endurance and sacrifice in the struggle for liberation. He bore the scars of apartheid's cruelty, scars that told the story of pain and injustice. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Mapolisa eKapa zingela abarhanelwa emva kokusweleka kwabantu abasixhenxe kwiziganeko ezahlukeneyo zodubulo ekhaya Mnandi eStellenbosch. Abasemagunyeni bathi ziziganeko zodubulo ezintlanu ezehle ngokuhlwa kwayizolo ukuzokuthi ganga lentsasa. Mizimba yamadoda amathandathu kuquka nowasetyhini ifunyenwe kwindawo ezahlukeneyo ukanti usaphandwa unobangela wokusweleka kwababantu. Bahlali baseKapa namhlanje bebeyinxalenye yomngcelele ubukhokelwe liqela leMarch and March nolwana bemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Inkokheli yeli qela uJacinta Ngobese Zuma utyhole urhulumente weli ngokwenza ilizwe loMzantsi Afrika indawo yokubalekela yabo baphuma kumazwe ngaphandle. If ugovernment angasithatha serious, 90% wabantu base-South Africa bangasebenza. Umyalezo ubucaceka kwiqela leMarch and March namhlanje ngethuba bemisa ngci intshukumo kwezinye zendawo ezidume ngolwaphulo-mthetho eKapa, iBellville nePaarl. Abemi bangaphandle bathe bavala mba iivenkile zabo ngelithi bayazikhusela kweli qela. It's so bad.
all of us, we are Africans. So they cannot just say like a foreigner, they must go. There's no any country, there's no any foreigner. Yeah, the South African government, they have to remember that we all African. They need to protect us as we are human beings. We don't know exactly what's going on in this country because we've been here and we've been in peace with our community. Abaququzeleli bathi oku kuyinxalenye yokufuna inyathelo elingqongqo ngokuchasene nokufudukela kwelinye ilizwe ngokungekho mthethweni, ukuphucula kokhuseleko kwimida kunye nokunyanzeliswa ngamandla kwemithetho yokufudukela kwelinye ilizwe. For 32 years we've lived with them, but we can't keeping quiet with the behavior that they are showcasing in our country, the criminal activities, the fear that they've instilled even in South Africans. You know, there's a lot of people who didn't even come here today because they're scared. Lo mngcelele uzana njengoko kukho ingxoxo malunga nokufuduka kunye nolawulo lwemida eli nongomnye wemiba ethe yabekwa phantsi kweliso elibukhali epalamente kule veki ngexesha lengxoxo yevoti yohlahlo lwabiwo-mali yesebe lemicimbi yezekhaya kwibhunga lesizwe lamaphondo. Government has also made a mistake of making sure that they foster relationships with African countries on a one-sided platter. You can't want African unity where South Africa is the only country that's sacrificing and losing. Umphathiswa wemicimbi yezekhaya uLeon Schreiber uxelele ipalamente ukuba urhulumente utyala imali eninzi kwiziseko ezingundoqo zemida ngokusebenzisa inkqubo yezigidigidi zerandi ejolise ekuphuculeni amazibuko angundoqo ukungena nokomeleza umsebenzi wegunyabantu lolawulo lwemida. Isixeko saseRhawutini sithi siphantsi koxinzelelo lomandla njengoko zisanda iindawo zogobityholo kwesi sixeko. Ziindawo zogobityholo ezingaphaya kwama300 nezikwiingingqi ezahlukeneyo kwesi sixeko. Basemagunyeni bathi ukwanda kwezi ndawo zogobityholo kufaka uxinzelelo lomandla kwizakhiwo zophuhliso, kuquka amanzi, umbane, iindlela kwakunye nakwinkqubo yokuthuthwa kwenkukuma. Ingxaki yokushokoxeka kwezindlu zokuhlala ibangele ukuba abahlali bazakhele amatyotyombe ngobuninzi kufuphi neendawo zeengcungcu eRhawutini. Abahlali bendawo yogobityholo bathi bakha kufuphi naseBryanston naseSandton kuba befuna ukuba kufuphi edolophini. Sifuna ukuba kufutshane nasedolophini kuba sifuna imisebenzi. Ingxaki akho zindlu. Sagqiba ke kwelokuba sihlale apha. Amapolisa afika nanini na adilize sibe singekho sisemisebenzini. Diphahlo tsa rona ga tsamaile mosebetsing. Sello sa bona ene le sa go batla sebaka sena se ntseng re dutse. Umasipala nguye unobangela wale ngxaki. Into abayifunayo ngumhlaba wabo lo sihleli kuwo. Ndiyavuma ke ukuba sihleli endaweni yakhe eyayisakuba yipaki phambi kokuba singene kuyo. Usodolophu waseRhawutini uDada Morero uthi unobangela woku ngumthamo wabantu abasuka kwamanye amaphondo bezokukhangela imisebenzi eRhawutini. You know that Johannesburg, unfortunately, where we are placed as an economic hub, we're likely to attract many people coming into the city. And I think our information currently, our data indicates we're receiving about 10,000 people on a month-to-month basis coming to Johannesburg with an intention to find jobs, opportunities, and some of them come here without a plan on where they're going to stay. And as a result, they find themselves staying in all the mushrooming informal settlements. So we have to find ways of pushing back. At the same time, be ready to prepare for those that are coming into the city. Because in any case, that one is an inevitable. People will still come to Johannesburg. Ngamatyotyombe angaphaya kwe-300 athe bhazalala eBryanston naseSandton. Sekuphele iminyaka emininzi elilizwe lazuza inkululeko kodwa abahlali basezifama kwiphondo laKwaZulu-Natal basajamelene nemingenelo iqela kwiindawo abahlala kuzo.
Ngo-2006 isebe lezemihlaba lagunyazisa uphando lwaveza ukuba ngabantu abayi-490,000 abahlala kwiifama engezo zabo nabasaphila ubomi bokucalulwa nokungafumani bulungisa kwiingxaki zabo. Kwilinge lokusombulula le ngxaki kuphehlelelwe ikomiti yethutyana yolawulo lwamalungelo omhlaba. Nakubeni sekuphele iminyaka ngoku ukusukela ngomnyaka ka-1994, kodwa abahlali basezifama kwiphondo laKwaZulu-Natal basaphila phantsi kweemeko ezingancumisiyo. Abahlali basemafama baphume ngobuninzi ke ukuya kwintlanganiso yokuvakalisa izikhalazo zabo malunga nempatho abayifumana kubanini ezifama. Siyafuna ukuthi siwubonge umkhandlu waseMshwathi ngokuthi ulithathe ngokusheshsha leli gxathi lokuthi unakekelisise abantu basemaplazini. Yinto ke sifisayo ukuthi kufike kulesi sigaba esiwathula khona lamakomiti. Sizolontsha nekomiti elikhulu ngoba iwona amasipala wokuqala kumasipala abawu7 okwazile ukuba ne-Land Right Committee okuyikomiti elimele wonke abasebenzi nabahlali basemaplazini elisebenza ngokukhulu ukuzimisela. Inhlalombi ukungabikho kweziseko ezingundoqo okanye iinkonzo ezingundoqo nokunyashwa kwamalungelo abo kwanokhuseleko zezinye zezinto abaziphakamise kwiziphathamandla bezikho bememelela kungenelelo. Thina sidevelope i-guideline i-farm dweller access to basic services kwisifunda sonke ukuthi omasipala bonke sibanikeze umhlahlandlela ukuthi bakwazi ukuthi ba-provide ama-basic services to ama-farm dwellers. Kwizikhalazo ezidandalazisiweyo kukwavele okokuba kukho ukruthakrutwano phakathi kwabanini zifama kwanabantu abahlala kuwo. Ingxubakaxaka ke lulawulo namalungelo okuhlala. Ngasebenza kuyena 25 years. Umlungu wasesixosha eplazini. Uthe mesixosha eplazini wasikhipha nje wadiliza ngisho izindlu akangasinika lutho imali yethu eminyaka. Kambe umgaqo-siseko weli loMzantsi Afrika uyaqaphela amalungelo abahlali basemafama ngokulingana nalawo wabanini zifama. Umbutho iRise Mzantsi ubhengeze umhlalutyi wezopolitiko uLukhona Mnguni njengomgqatswa wayo kwisikhundla sikasodolophu kwisixeko saseRhawutini phambi konyulo lomasipala noluza kubanjwa ngoNovemba kulo nyaka. LukaMnguni uye waveza izicwangciso zakhe ngesi sixeko saseRhawutini sewafunga ngokusiphula neengcambu urhwaphilizo kulo masipala. Kutshanje ilizwe loMzantsi Afrika libhengezwe njengelizwe ekuzakuxilwa kulo kumsitho wonyaka ozayo weBerlinale European Film Market. Elinyathelo libonwa njengekhubalo kwicandelo leli lezobugcisa nenkcubeko ngokubanzi, kodwa ukusixelela banzi ngelinyathelo likhulu kangaka sihlele nentloko kwicandelo lezophuhliso kwi-National Film and Video Foundation uYolanda Ncokothwana. Yolanda, masikwamkele sisi, kuthetha ukuthini kwicandelo lezobugcisa nenkcubeko ukutyunjwa kwelizwe loMzantsi Afrika njengelizwe ekuzawuxilwa kulo kwiBerlinale European Market? Enkosi ngalo mbuzo. Njengoba kuzobe kuxilwe kwiSouth Africa kulo nyaka zayo, loo nto leyo ithetha ukuthi imbeko izobe inikezwa kuMzantsi Afrika, kuzobe kujongwa zonke indlela esithi siphuhlise ngazo ifilimu netelevision, zonke izinto ezikumabonakude apha eSouth Africa. Loo nto leyo isinikeza ithuba lokuthi sizibonakalise, not just nje for ukuba thina singabantu abakwaziyo ukuthi sinayo siyakwazi ukuphuhlisa ifilimu, kodwa sikwazi ukuthi nabantu abafuna ukuthi baze eSouth Africa bazovisita as tourism bakwazi ukuthi babone ukuthi sinalo ilizwe lethu lihle kwaye futhi sinayo italente. Loo nto leyo isenzela ukuthi sikwazi ukuthi senze imisebenzi for abantu abasezansi, ngoba kaloku xa amanye amazwe ekwazi ukuthi atyumbe iSouth Africa ukuthi babonise ukuthi ilizwe lethu linawo amathuba, loo nto leyo iye isinikeza ithuba lokuthi nathi sizibonakalisa ukuthi siyakwazi ukuthi i-productions ezinkulu whether zisuka eHollywood okanye zisuka ko-Asia naphi, siyakwazi ukuthi sisingathe apha ekhaya, sikwazi ukuthi siziphuhlise in a good quality. So loo nto leyo itsho ukuthi sobe sinikeza abantu eventually imisebenzi, not just for i-film industry but also wonke umuntu okhoyo kule value chain, from abantu abasebenza kwi-tourism, abantu abaphekayo, abathini, wonke umuntu obandakanyekayo kwi-film and television.
Yolanda sewutshilo ba abantu bazawuxhamla nakumathuba emisebenzi. Ungakusichazele xa sinobuyela umva uba yintoni i-National Film and Video Foundation? I-National Film and Video Foundation yi-agency ephansi kwe-Department of Sports, Arts and Culture. Umsebenzi wethu kukuthi sincedise uphuhlisa ifilimu apha eSouth Africa, especially for abantu abangathathi ntweni, phecelezi previously disadvantaged people. Senza ukuthi abantu abafuna ukuba ngababhali, abafuna ukuba zi-directors in the film industry, sibanikeza amathuba. Siye sithatheke nabantwana abagqibileyo umatric, abafuna uye e-university bayokufunda izifundo ezidibenise nezinto ezingapha kwekhamera ezifana noba zi-directors noba zi-cameramen. Siye sibathathe sibase esikolweni ukuze bafunde, and then ke ngoku bakwazi ukuthi bafumane imisebenzi. Siye sinikeze ke ne-internship ukuthi xa bengena kwi-industry bakwazi ukuthi bangatatazeli, bazazi ukuthi bangena njani kwi-industry up until bakwazi ukuthi bazimele ngokwabo. And then ke siye sincedise throughout the value chain nabantu esebe zi-professional in the industry ukuthi baqhubeleke basebenze and baye futhi baqesha abanye abantu futhi. Okay. Abantu abafuna inkxaso benza njani? Abantu abafuna inkxaso siye sikhuphe ii-calls kabini kathathu ngonyaka. Ezi calls ke ziye sifune for abantu abafuna ukubhala, abantu abafuna ukuphuhlisa i-television, nabantu abenza ii-festivals. Xa wena ufila ngathi mhlambi kweyakho ingingqi ayikho into ebonisa ifilimu, uyakwazi ukuthi uaplayele i-festival yenzela uba kaloku uzise ifilimu kwingingqi yakho abantu bazibone. Okay, Yolanda siyabulela kakhulu sisi ngexesha lakho. Bulele thina. Manbabe kasibini ke kuwe mamqowathi nomamzango ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya, ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu. Nabethuna ke ngegama ndikuthabile ke ndiyinswakazi yabathembu okubanzi ke masijongeni yenjenje kaloku iMozulu. Mbukeli ke siphawule kaloku ngumfanekiso wam uqala kwapha emva kwam. Siziganeko ezininzi ezenzekayo kakhulu ke kuMzantsi Afrika ukusukela kwimvula imimoya nje yonke lamini yangomso. Nawo qaphela apha ekhaya banoko limandundu izulu kakhulu kwindawo ezininzi ezizinze kakhulu ke kwintshona yelizwe njengalo lonke nje elaphondo lonke lasentshona kulo indawo ezininzi ezisencamini nje quka napha kumantla futhi ephondweni laseFree State. Ngokubanzi ke mzontsindo wam ekhaya amaqondo wakho phantsi ke naphezulu. Sivuke ngephondo lokuqala phondo elo kaloku kuphaya ke bethuna eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke phakho Burgersdorp bupha kwintshona futhi nombindi kwela phondo njengaphaya koRhafu kwasekuseni futhi Kaladoko buseKomani ezibeleni phana sesada kuGombo futhi qaba ngamafu asephansi kakhulu amaqondo okutshisa wabo ke ngo-14 degrees kanti ke bukeli futhi imozulu kwela phondo ke laphaya eFree State nekule kumbindi ke apha eMzantsi Afrika mpela kwindawo ezininzi ke zela phondo futhi ezikumantla nempuma njengaphaya koFrankfurt kwasekuseni futhi iLonkwantla umoya futhi ubikwe ubhudla ngokuqatha kakhulu ekseni amaqondo asephansi ngo-5 degrees kanti ke bethuna futhi baphila kanje ephondweni ke mzontsindo laphaya entshona koloni kwindawo ezininzi kwafuthi ke ezikwimpuma namazantsi kwelaphondo phakho Oudtshoorn buseGeorge kwasekuseni futhi naphakho eCape Agulhas kusabanda nje yonke imini yabo yangomso kanti ke futhi benjenje ephondweni mzontsindo laphaya eNorthern Cape kozo ndawo ke ezithanda ukuba phezulu phakala kuko Appington futhi ekseni Alexandra Bay naphaya Springbok futhi inkwanca engephi ka-10 degrees kanti ke futhi nansi imozulu ke embukeli ephondweni ke lapha eNorthwest kwezo ndawo futhi ezithanda uba kumbindi kwelaphondo njengaphaya koMahikeng kwasekuseni kuseKlerksdorp futhi amaqondo ahlanciphile kakhulu esiza nengqele ka-7 degrees kanti ke futhi benjenje ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela kakhulu ke kumantla phaya koNdlunkulu eTshwane ekseni futhi Bonkomspruit buseSprings naphaya kaloku koVereeniging kwasekuseni kucwengile nje bevuka ngamaqondo phansi ka-7 degrees. Mbukeli nyuka nam ngokubanzi siphawule ke ephondweni laphaya eLimpopo kumazantsi ke nentshona phako laphondo phako indawo ezininzi koThabazibe ekseni kucwengile kumiyoli bevuka phaya ngenxa yakhe la 8 degrees naphaya ephondweni ngeninzi ke pha kusemiyoli yonke lamini ngomso phaya empumalanga baphila ngolu hlobo kwindawo ezininzi ke phako Sikhukhuzu busembombela futhi kuyafefa kwasekuseni ngomso bevuka phaya ubusembombela amaqondo asephansi ngeshumi nje elikhatshwa sisibini buvumekayo nam ke ndiyayivala kaloku ndiyisonga imozulu ke phondo ke lokugqibela eliphaya kwaZulu Natal kwindawo ezininzi ke mbukeli wam ezikumazantsi kwelaphondo njengapha koKokstad ekseni futhi ilongqele kakhulu imandundu ngeyona ndlela phaya imozulu naphaya eThekwini futhi ziziganeko zentshizane zithe xaxe yonke la ntsasa mna ndikuthanda kangaka xeshele miyoli. Kamnandi mawethu.